Qaraqalpaqlar! Júgirip júr. E! E! Anaw ol emes, Deagle menen attı, anaw usattı. Berge, qaysı? Mufasa aldı, Mufasa aldı. Kovri shıǵıp turıptı, bası shıǵıp turıptı, AWP menen. Stairs birew. Stairs, Noxi. Con shıǵar, last, хуй его. A, pit eken. Pit last. Pit, pit. Tetris. Avik bar, coverda, coverda avik bar. Úlgerem ba? Красавчик, красавчик. Красавчик. Qayerde óltirdi? Midde óltirdi, mid, mid. Сказали же. До конца barasıń ǵoy. Maqtaǵan qız toyda osıradı dey ma, bir deydi ǵoy. Toyǵa toyıp bar deydi ǵoy. Бля, oyın ashılmay atır ǵoy. Ashıp jibereyik te. Sol ashıp jiberiw kerek boladı. Pizza jep alaman ǵoy. Pizza jep atsań ba ne? Pizza jep atırman. Yaǵ. Haywan ekenseń ǵoy. Jeyseń ba? Awa. Alıp je. Al, oyna elde, oyna. Qo, qo, ózine qo. Óleseń bári. По-любому. Хотя бы авик minus qılatın edik. Keshir, keshir. Ладно, ладно. Bir qasıq qanımnan keshtim búginshe. Ya, mınaw ne tiymeydi ya? AWP basına kózgelep turıppan da, tiymey turıptı da, keyin bar ǵo. Oy, oy, qayda mal ya, mına paydası joq, qaytıp atsam. Pit shıqtı. Бля, заебал, mınaw tiymeydi. Mid birew. Бля, eki kill degen ne bar? Ne? Bolıp turadı. Oy, бля! Qaysı waqıtta júrgen? Botlar eken olar. Saǵan, saǵan. Short один. Come on, come on, jap, jap. Bir jiberse ólip qalasań. Klip, klip, короче. Klip, klip. E, klipte túsetin boldıń sen, e, klipte. Con. У, красавчики. Ой, бля. Красавчики. Palace. E, mınawıń endi ótirik, mınawıń endi ótirik. Bunda eken. Palace, palace, palace. Palace emes pe? Bunda eken ǵoy, aytpaqshı, keshir. Keshir meni. Sen aqmaq, men aqmaqtı keshir. Bunda fleshka. Б, Б, раскидывай. Maydan shıqpay-aq qoyayın da. Заебись. Óltirme, óltire almay qalsam boladı, ne, bro? Hámme buǵa. Oy, jáne birew bar ǵoy mına jerde. Saǵan berdim, Molik, saǵan berdim, Molik. Birewin óltirip ket. Kovrikke qara сразу. Ekinshi bolıp shıǵadı. Kovrik. Dedim ǵoy, ayttım ǵoy. Нашите, нашите, давайте. С контактом. Under, under, under. Зелёный. Двое там, двое. Short один, nice, вообще лучший. Biraq qızıǵıp qaldım, 2%. Ey, mazalı jerim. Qoysa annan. Al, kórmey atırman men. Men qasın tigip júrpen da. Конча, ёпт. Сидит он, блядь, пиздюк. Qatıp atır men, anada aynaǵa mine almay atırman. Pachka bar. Pachka. Sorry. Long low. Хорош. Ticket. Между. Defizge joq. Хорош. Красавчик. Молодец. Молокосос. Hám taǵı basqa da платит. Toqta, shak berip shıǵıp ketemen de, sen kútip otıra ber. Ishindeseń be? Случайно. Qalay tiyip jiberdiń? Калаш, калаш. Что бы вы без меня делали? Ishindeseń be? Kettik, kettik. Biledi, уже ekewimiz kettik.